Dapat apa ini? Dapat STR. Dapat fit 5%, mantap. Yuk. Aduh, takut. Semoga kita test drive. Test drive nih ya, Hah? full INT. Iya, tapi mesti emang sambil dibawa lari-lari sih. Aduh. Siapa ini? Ya, Mana Sentinel? ya. Saya bisa. Aduh, Aduh, kenapa ketemunya begini? Priestnya pakai Rosamunda. Sombong amat dibuka semua. Bravo One. Warlocknya. Coba dulu dah. Simpen aja tuh slide. Wih, langsung hilang. Sakit banget ya si Logic ya. Iya kan? Iya, diganggu mau epic lagi. Oh, Nggak bisa sih, kita emang udah. Oh sih belah Corgi tau ini. oke, Corgi. Udah skill saja udah kalah dari segala aspek. Rosamunda itu bukan satu tim ya partinya, efeknya ya. Iya kan ya. Oh iya loh, Iya. pantes. Hard game. Udah ini mah nggak bisa ekspektis. Lama banget cooldownnya. Komposisi tim mereka terlalu kuat. Rosamunda satu tim ya buffnya ya. Coba lagi. Bisa coba lagi. Iya. Nah, dia ulang-ulangan. Nah ini bonus. Sombong. Bonus dong, ada price-nya. Ini sombong. Iya deh. Ini yang dirasain kita barusan tadi. Job 2 ketemu job 3 rata. Udah bilang bonus-bonus taunya mati. Tak tawain sih. Aduh. Nggak akan di-rest sampai gamenya kelar. Aduh.
Healing 0. Bonus lagi kali. Ini nggak bonus anjir, itu Nggak sakit nggak loh. bonus. Itu sakit itu. Bonus sampai Kasih mati kata ini res. apa namanya? Sniper paling ya snipernya Ya yang sniper paling Suna lumayan doang. loh. Ini dia bikin nggak bocor tuh ya. Di pret. Lumayan itu. Misalnya nggak biasa. Tapi bocor ya biasanya. Terus nyampu kok. Iya, gas presnya aja. Monggo. Presnya gimana sih? Ini One hand tapi 900. Fitnah cuma 500 itu pakai 2 aja. 400. Ya mau Kayaknya kemana? dia nggak ada enchant fit ya. Iya nggak ada enchant fit dari upgrading Pamit doang. itu. BC guys, all Lihat aja langsung bonus darahnya udah susah segitu. Jadi Ya sih kan nggak dia full duluan tuh. Tenang aja nggak mati kok. seneng Nggak aja mati kok. Nggak mati. mati juga nggak akan di res, biarin. Nge-TB tadi nge-TB. Tenang aja. Tahan badan tadi. Kayaknya sama aja gak sih jauhnya? Nggak beda jauh sih ini. Mendingan tebel sekalian loh. Berarti kita menang 2 kali ya? Iya. Wah untung dah. Abis ini nih kayaknya nightmare. Ya. Langsung melesat cut. Plus. Ngamen 1 ada lah. Tumben sih papa nggak dapet tim. Pokoknya dia sama si Edi. Oh, Trot. Bonus. Riyad anjir ini. Lihat aja ngomong bonus nggak akan di res. Eh, Bonus ini bisa nih maju paling depan. Nggak akan di res sampai benar-benar Dozen. terakhir. Bisa lah.
Kakak pasar kah? Kayak gitu. Jatnya rese. Wizard ya dari wizard dah kayak gitu katanya. Aku main gue nggak tahu. Oh dia mainnya tanah ya. Padahal one hand. Main nggak boleh. Ya maksud itu. Ya kan yang penting buat stun. Aduh, dikerjain sama ini. Lu damageku 8 juta apa 800 ribu? 8 juta ya? 400 juta 8 juta itu. Sarkas banget ya sih, papa. Wah, dia cepet armor. Slime rese banget. Oh, mereka nggak ada freeze si timnya Eddie. Oh, Lah kecilis kemana anjir? lagi DS. Waduh. Lihat doang apanya? Lihat ini dong file. Filenya mana nih? Orang lagi dipakai. Minimas aja. Buat fun aja. Bonus Mirage. Mirage. Waduh. Ah, nggak berani ngecek rangernya yang aduh sakit banget tuh yang paling kanan tuh. Aduh, prisnya tebel lagi. Wah, ini berat ini sih. Sakit nih. Baloknya berapa? Wih, warlocknya 30.000. Slam dulu cari. Wih, jangan di dalam awas rangernya. Nggak ada yang cover. aduh kebalik tuh sini apa sih Ya, lalu begini. Sakit banget tuh warlock sama rangernya. Aduh, bocor banget bocor banget wah nggak bisa lari.
Nggak bisa sendat-sendat. Itu soalnya dia dikasih Magnus kan nggak bisa. Iya, Kalau yang settling kayak gitu gagal. iya kalau berdiri di atasnya nggak bisa. Iya. Kayak kita ngadain depannya dulu deh. Ini kayak depannya mereka ampuh sih. Aku ngadain depannya sama slamnya dibuka aja. Yang paling yang jalan paling depan slamnya dibuka. Aku di belakang nggak buka slam sih buat ngebukin mereka. Itu rangernya nggak berani langsung lari ke belakang kok. Yang dari tadi muter-muter dulu. Yang muter-muter dulu. Yang paling kanan sakit sih itu sih. Katapultmu setting aja sih. Katapult. Itu mereka juga jaga jarak banget kan. Mas. Nggak ada yang pasang. Yang bucket. Tuh udah kejar ada orang. Restu bisa kah? Bisa, Aku kena tapi burst, aku kena burst. tunggu. Salah. Bentar. Ada di mana? Lagi di burst. Shit, nggak bisa. Wah, tipis banget nggak bisa. Dua ranger. Bisa nggak? Yang dalam rangernya, mereka ranger sama baloknya connect terus soalnya. Nah, kan bilang story itu. Ada bilang kayak hard disk nih. Iya, emang. Oh. Dua ranger. Iya. Aduh. Ini berapa lama? Ini bisa nih. Bisa dong. Bisa Marisol lah. sama Rita sama bedanya. Mari. Bisa lah. Cuman ya snipernya rada sniper INT. Layar gelap mulu. Oh, udah bisa di stun. Oke. Bisa di slow nggak tuh AP-nya tuh? Kencang banget larinya ya. Iya, ada buff. Wah. Itu mati. Itu skill yang kita bahas yang dipakai terakhir tadi. Apa?
Yang kayak shield hijau keluar tadi itu. Yang mana? Itu pasif bukan sih? Satu skill yang kalau darah berapa Iya. persen gitu Nyala sendiri ya? gitu. Yang mana ya? Yang Nah, shield hijau. tuh, Shield hijau. kalau darah di bawah berapa persen gitu. Enggak, kalau darahnya di bawah berapa persen tuh tadi yang pas lawan yang susah itu tuh bercahaya. Shield hijau yang mana? Yang setahun bukan? Shield yang anu, yang kayak dia nyala regen otomatis. Kalau sekarang. Lagi otomatis kalau sekarang. Iya. Lihat itu ada musuhnya. Tuh. Oh, tuh. Light blessing. Nggak tahu. Kan saya nggak main update. Iya sih. Oh, itu like blessing namanya. Yang hijau-hijau sih light blessing. Itu nyala otomatis kan? Yang kayak shield gitu. Auto. Iya, yang nambah regen tuh setahu aku. Heeh. Good. Dia bisa yuk break rank 9 tapi berat sih. Yang atasnya 1000 zero point anjir tempat lain. Apa siapa lagi? Udah si Umar. Kayaknya dia ganti mulu per hari. Apa? Dia ganti mulu per hari. Oh shit. Awas. HW-nya 2. HW-nya 2 Dabin. Warlock malah. Tuhead. Terusnya kayak ampuh ya? Paling kanan Warlocknya biasa doang sih. Iya. Coba deh gebukin dulu deh depannya deh. Kena RK-nya yang rada sakit. RK-nya yang sakit kayaknya. Tuh udah langsung buka mod banget tuh si rangernya tuh. Dia belum ke precision. Tapi prisnya masih prisma. Waduh langsung jebol sih gitu. Oh. Woi. Burcan. Wah ini dia nunggu anu resisten sih. Aduh. Waras malah dibikin dong. Kejar wit, rangernya wit. Assalamualaikum. Kena burst lagi. Ini bisa sih, aku rasa bisa deh. Bisa. Ini bisa. Kok incar Warlock paling kanan. Dua anjing. Prisnya deh, kayaknya tadi prisnya nggak tebal-tebal banget tuh. Tebal 3 juta tuh.
3 juta. Tapi masih high priest ini mah. Gue incer terus ini warlock tenan. Nice. Mati. Warlock itu yang hidup. Bisa tuh, nice. Nah ini baru ini. Oke. Lemnya simpen. Lemnya lepas dulu. Warlock hidup. Itu warlock yang itu tipis ya? Tipis banget. Pakai suit biru dia. Tetap. Oke, nice. Yuk. Aku ngelok ranger ya, hiraukan RK-nya. Iya. Gua berarti ngelok yang paling kanan pokoknya. Yang bisa gua lock. Gua kalau dekat-dekat ranger gua yang meninggal sendiri. Tadi aja maju langsung. Itu masih belum high wizard, belum Belum AB. ada. Awas. Aduh, dimakan flame. Awas. Di lock 3 orang gimana nggak mati? Bentar. Bisa lock anunya kah? Mana wizard satunya? Oh itu. Kayak bakti slam. Karena simpen dulu lalu. Slamnya simpan. Pump skill. Dikasih itu, bekuin terus aja. Nice. Nice. Skill apa sih yang bisa nggak ada no CD itu Yang bisa apa? namanya? Yang nggak ada cooldownnya? Over blessing. Nah itu. Iya. Kalau di overblessing di Over blessingnya 35 detik, bos. ya maksudnya kalau udah kayak gitu tuh langsung spam skill aja. Kan bisa spam skill kayak tadi apa namanya yang S gitu tuh. Cerat. Baku udah sampai bunuh bun. Yuk lanjut. Sam. 9 ya. Iya. Wah, Iya. Oh wait. besti udah nggak bisa. Ini udah dia 1 juta loh, jadi pakai set gituan. Darahnya itu loh. Iya, yang kemarin aja yang pernah Iya. ketemu nggak ada obat itu, nggak ngurang darahnya. Ini end fast aja deh, biarin kita finding next match. Udah tahu aku power mereka kayak gimana. Dan nggak akan mungkin. Oke. Coba dilawan dulu bestinya. Kok besti saya ditebakin bang?
sakit tuh pasti 1 juta loh. Itu udah enchant fire itu udah aksesorisnya tuh. Itu apaan anjir? Yang apa? Wah, Tadi ada skill apa itu? Yang nempel terus ada aura gitu. Aura light gitu. Apa? Tadi kayak Trisnya bisa ngeluarin skill kayak di areanya gitu sambil gerak. yang mana? Nggak tahu. Tadi nggak tahu deh. Trisnya siapa? Tris mereka yang rambut pink. Skill area terus tapi sambil gerak sambil kayak di sekeliling dia sendiri. Binding Light gak? Lain lain. Ada kalau nggak salah tuh biar slow bukannya. Bukan dia kayak nge-damage gitu. Ai. Nggak. Slime plan. Bang. Ya, gagal. Kesel. Aduh, Merin. Iya. Dulu kan kita ngalamin sama siapa ya? Sama Ko Arvin ya kayaknya. Iya. Kita tuh udah 2 ranger yang notabene Gak ngurang darahnya anjir. Mm-mm. Skill-nya lebih nutup daripada darahnya. Yuk, gas lagi yuk. Duh, what the fuck. Bang. Wah, ini partinya si anu dulu nih. Iya nggak sih? Ini partimu dulu bukan Yujin? Bukan. Sepertinya masih bisa dilawan sepertinya. RK-nya susu. Yang bongi-bongi itu tipis sih. Tipis. Bongnya tipis, tapi sekali ngekill ya ngekill. Ya, Ray-nya aja dulu itu bisa Ray-nya. empul loh, bizatnya loh. Baloknya. Itu Chris modal ngeres doang sih emang bener-bener. Empuk nih, bisa nih, bisa mati tuh. Bongi pokoknya empuk. Nah kan. Matt itu kalau nggak salah dia pakai Osiris. Lah, akhirnya sih. Osiris yang ini loh pen, jadi ya lumayan. Itu balonnya bisa lu kill fit, asli. Dia empuk itu. Bisa menang ini. Aduh, ada makan slam. Pelan-pelan Anda. Terusnya lagi bolak-balik ngores bongi. Bongi hidup. Dibilang itu Chris modal ngeres doang. Itu yang Chris bego dia, Dikepuk. yang Yang udah yang udah tahu ada 2 Pris nih ya, Ogut sama telurnya juga bego lagi. Dia masih butuh Pris, dia join si telur ACC. Bener-bener Wah, bego. udah ya, jar berdua. Bisa Bentar. bisa kan bisa. Ya aku yang bayang teh maksudnya. Maksudnya kalau aku
Nah damage dia nggak bisa, makanya aku lari. Bisa periksa si Ray soalnya. Easy. Mana tuh buang? Buang enggak. Udah. No, aku di precision. I'm dead. Buangnya hidup. Nah, dia orangnya. Jangan. Mati. Nah, dah. Yuk, terus atau connect. Enak tuh. Nah, coba belakangan tipis prisnya aja. Terus aja. Buangnya hidupin. Nice. Kalau ada skill yang spam, nyalain dong. Nggak bisa, masih cooldown. Tadi udah nyala. Slamnya simpen kali. Kalau ada yang masih ngelakuin. Iya. Sebenarnya tetap Terus ini gimana? nice. Kemarin yang kita mau naik kan Semanan kan masuk situ. Gimana berisik keterangan sih? Waduh. Kenapa kasar? Itu tidak kasar. Ke bahasa Itu halus. cara, iya itu sudah sangat halus. Tuh, RK-nya ke tempatku tuh, dia penasaran sih. Wah, aku di lock. Tuh, udah bisa lari lagi. Iya, Run, flag gun. Iya, tuh orang ke tempatku by the way. Saya kesini dong, tergucek Anda. It. Dia fokus ngelock. Fahmi dulu. Bongi. Bongi, ini David, tolong bantu cover ini Bongi nih. Yang ungu, apa yang rambut ungu mah nggak usah dipungkin. Apa? Yang rambut ungu mah biarin, kayaknya nggak gitu sakit. Yang sakit bonginya. Bonginya lari. Asli barunya rese banget ini. Lari terus bonginya aja. Dikepung. Ya, si Fahmi dikejar terus berarti. Dulu. Lari mulu. Ya namanya punya serigala harus manfaat. Tarik space. Iya kan. Lari lagi dia.
Lari terus, lari anjing. Kayak tiga orang mau ke tempatku ya, 1 2 3 beneran. Kan saya agak berlari-lari kalian. Aku dimakan, keren tidak? Nih, ambil ini lagi ini. Jangan dimatiin, orang lagi main. Tadi kejar, tidak. I'm dead. Nggak, lari. Bongnya kena itu. Kena slam. Ini bongi di sini. Ini bongnya di air nih. Di air mancur nih. Tapi saya kalau nih. Nah, aku mati sih. Rescue bisa. Aku makan saja. Aduh, dimakan. Aku lari deh, bentar. Ini rasa banget nih anaknya. Aduh, sakit banget ya. Iya. Dan kamu mulai ke tempatku semua nih. Aduh, Iya. bisa bikin sibuk gak? Tunggu, ketik. Wah. Enggak, aman. Nah, Tahan enggak? tenang. RK-nya anu dulu. 20 detik. Aduh, Lari dulu. Nggak bisa. Enggak, si Fahmi suruh hajar RK-nya. Ah, 14 Aku di detik, lock Teh. ini Lari nggak dulu. bisa. Di rest dulu. tunggu. 5, 4, rest. Nah, lari. Nyalain flame. Menang Udah. enggak tapi Udah. Nice. Tadi mereka 3 orang ke tempatku, Jir sih. Mereka berdua nginterin si Ranger. RK-nya sakit. RK-nya sakit, cuman kalau dia sendiri masih bisa. Masalahnya Warlock sama 3 orang itu ke tempatku. Ih, Sabar. lari doang anjing kerjaan bangsat. Lari lagi. Bener-bener Ray doang diincer. Iya, kan diincer. Soalnya kalau dia berhenti dikit, dia meninggal sih. Soalnya tipis banget dia, si Bongi itu. Iya. Aku juga tipis sih sebenarnya. Ya, 300 iya ribu. sih. Ya, darah kalian setara deh kalau gitu. Wah, ini sih sudah pasti. Waduh, udah ini mah. Langsung. Iya. Invest. Itu yang paling kanan. Bukan. Aduh, Silakan di invest. Dia pakai Black Roster loh, gimana cara menang? gila. Udah. 1 juta bisa apa? Pajangan. Dia berapa sih poinnya sih? Setnya. Oh, udah punya set TNT ternyata ya. Tidak mungkin tidak. Tapi fisikal dia juga gede loh. Ya gede orang pakai kurs longbow. Biasanya kan kadang kalau yang main ENT kan magic yang lebih tinggi banget itu.
Sorry late for KVM. ke Inggris. Masih bisa nggak ya 2? Enggak, emang guildnya rencananya mau dibikin sih, Inter sih. Memang sih Jin bisa ngomong Inggris. Ajarin dong, Anda kan sebagai temannya mengajarkan. sebagai Wah, builder harus bisa kasih tahu. iya dikasih apa artikel bahasa Inggris aja. Nggak ngerti Inggris. Enggak regen-regen anggotanya. Sereng. Kret. Waduh, Aduh, Uben pasti ini paling kiri. Would you be mine? Uben. Bukan Uben. Rangernya anjir. Aku bisa handle rangernya satu aja. Kalian silakan handle yang lain ya. Aku bisa ngurusin satu rangernya. Ranger yang mana? INT dua-duanya. Lah, udah bisa aku kill tuh. Aku udah pernah ketemu mereka. Ya, ya. Cover saya ini cuma 1 juta. Ranger di belakang Ada tuh. Pak. Dalam putih tapi ya. Aduh, selamat. Rekannya apa itu Zing? Dia satu makan putih soalnya. Aduh, dipikirin sama. Wah, dibur. Aduh. Kejauhan nggak sih? Jagain. Aduh, nggak keburu. Kejauhan. Kita ada wijati main santai aja sebenarnya sih. Jangan masuk ke mereka. Tunggu. Nggak bisa, kalau aku mati langsung hilang sebenarnya. Sabar. Nggak bisa, kalau satu nggak bisa. Sabar dulu sih. Si Fahmi nggak Discord ya? Iya. Tunggu aja. Mereka nunggu di freeze. Iya, nggak usah terlalu depan. Itu ranger mereka benar-benar nyimpen skill banget loh. Betul. Tunggu aja. Saya terlalu masuk. Iya, tunggu aja. Sabar. Bisa ini. Itu mereka juga nunggu kita soalnya. Kita nunggu mereka. Mereka tahu di sini tipis. Tolong. Saya kabur. Tolong dikejar. Iya. Langsung di lock ya? Iya. Ya sudah, mari kita vending next match. Tuh. Bisa jaga paman. Sakit banget asli.
Utonya sakit banget ya. Gila sih, pas sekali burst. Berarti kayak nunggu plus 6 rata dulu sih baru bisa pakai set INT. Plus 6 sama apa? Sen 2. Ranger 2 sih kayak gitu nih. Nah, di kemarin aku nyari ya satu lagi yang bisa nge-carry. Cuman nggak ada yang bisa, antara orangnya nggak bisa dihubungi. Asli, dua Ranger itu enak banget tuh, kayak tim mereka tadi gitu. Nggak pakai wizard tuh nggak masalah asalkan dua Ranger. Tapi kalau ada Ranger satu wajib pakai wizard. Masih mencari Ranger yang mau bergabung dengan party kita. Kemarin rangernya musim Bouncer bisa menang nih. Masalahnya yang sniper lainnya tuh kayak susah itu loh, kayak malas-malesan. Yang rajin kakek udah punya tim sendiri. Ini gampang mah Bouncer, udah pernah aku. Hajar anunya langsung Rangernya. Oh, HW-nya juga boleh dah. awas. Mereka nahan dulu. Iya, mereka nahan. Oh, bisa di stun. Wah, salam tuh. Apa? Ranger bisa di stun. Udah kekunci mereka. Gua spam ini jalan. Ya, not bad lah, penutupan nih. Pasti menang sih, nggak mungkin kalah sih. Spam itu skill. Bonton ini leader yang Madman by the way. Kalau mau RGM sekarang waktu yang tepat. Mereka yang belum baku. Rangernya. Oh, Bouncer. Rangernya di belakang. Belum keluar ya? Ranger di gua. Oh, udah. Ini. Mau double action, ayo. Wah, aku di silent mu. Allahu Akbar. Diselamin mulu. Aduh kok.
Ya aku bikin ngejar aku loh. Ya lari. Sakit sekali tuh orang ini. Silahkan spam. Udah tuh. Tanya siapa ini? Ini nice. Nice. Hari ini menang banyak. Eh, Ini bener-bener poinku sehari dapat berapa nih? 20 kayaknya ada ini. Dapat 30 aku anjir sehari. Berarti hari ini wangi banget sebenarnya matchnya. Cuman ya kalah di kalah job. Pokoknya dua ranger udah pasti kalah sih line up kita sekarang. Kecuali rangernya yang dua nggak bisa main. kayak tadi yang Thank you. tipis itu. Mau sampai jungkir balik juga nggak bisa kita lawan dua ranger kayak yang on the set barusan tadi. Tadi yang potong tipis itu makanya bisa. Nah, sekoteng tadi mah beda cerita tadi. Merekanya juga mikirnya mungkin ini bisa gitu.